Watinda ata mwenda mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na no ĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ Wakatano wa matukũ 19, mweinĩ wa 12, mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũmbunge Makali Mulu kũtetea Kalonzo, easya Kalonzo ti mũkavila, athũkũmaa Kenya yonthe. Minista wa kĩsomo kũthingĩlĩla silikalĩ nĩyĩyumĩtye kwaĩlya kĩsomo, na mũno maũndũnĩ ma ũtũĩka. Mũvĩa wa ũtandĩthya Makueni kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũthesya soko wa Makĩndũ na kũvanda mĩtĩ. Na amũika 200 Mwingĩ ya Katĩ ungu wa kanisa wa IEPC kũvundĩwa mĩtuo mĩseo ya thayũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda nũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona silikalĩ ta yĩkĩte kĩthito kya kwĩana kũkwata mbau kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya? Nũkwona silikalĩ ta yĩkĩte kĩthito kya kwĩana kũkwata mbau kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya? Nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo tũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ, Makali Mulu, nĩwatetea mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ĩtina wa ũneeni wa President William Ruto kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩĩtĩtwe ĩtina kĩmaendeeo. Aineena kavindanĩ kala ũkũnengana ĩbasarĩ sukulunĩ wa Central, nĩwaleana na ndeto isu, eweta kana Kalonzo nũthũkũmĩte, kana nĩwathũkũmie ta mũnini wa President na mũtongoi wa Ũkamba wĩ w'oka. Makali nĩwakũlya President Ruto kũnenga mbaĩ ya Mũkamba na atongoi mayo ndaĩa, aiweta kana maendeeo mayaĩle kũtũmĩwa kĩsiasa, aweta kana silikalĩ ĩna lasima wa kũthũkũma nthĩ yonthe na vai ĩlembeta yaĩle kũvathwa kĩmaendeeo. Onesmus Kyalo nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Mũyumbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu nĩwatetea mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vala waweta kana Kalonzo, ĩla waĩ mũnini wa mũsumbĩ mũtũtia Mwai Kibaki, athũkũmie ta mũtongoi wa nthĩ ya Kenya, na ti mũtongoi wa ĩlembeta ya Ũkamba yoka. Makali nĩwaweta kana mũsumbĩ William Ruto kũmũkonany'a Kalonzo na kũmwilĩĩla ngelany'o ya ũthũkũmi wa ĩlembeta ya Ũkamba nĩ kwasya nzĩa na kũlea kũelewa maũndũ ma ũtongoi. When a president of a country says that when you are a president, you should serve your people first, or serve yourself first, before you serve the rest of Kenyans. Twenda serikali nini? Is that the country we want? We want a country where the president of the country appreciates the fact that he's the symbol of unity of the country and serves Kenyans irrespective of where they come from in an equal way. Aineena ĩtina wa kwaa bursaries sukulunĩ wa mũsingi wa Central vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, Makali nĩwaweta kana maendeeo nĩ kĩanda kya silikalĩ ĩla ĩ kĩvĩlanĩ, vala wakwatĩlĩla kana kũmolota atongoi ala me ũtongoinĩ ĩvinda ya tene na kũmatũla mũtĩ kũyĩsa ũsenzya nthĩ ĩĩ ona vanini, vala waweta kana matambya ma mĩtũkĩ nĩmaĩle kwoswa no kana isio ila mbinyĩĩe syũkĩle kĩmaendeeo. Ũyũ nĩtũkana Kalonzo atw'ĩka mũsumbĩ andũ nĩmũsavĩaa Akamba. Na Kalonzo nake nĩkyo kĩtumi ũtaĩka kyona ĩla waĩ vice president. Kwoou nũnaamanye kana kyathĩ kĩ kyaũ? Na Mũkamba, nĩwĩanokaa vaasya Petro na Makũma, aasya kĩndũ kya ng'endu. Nĩtwenda ũmwe amanye nakũlya kĩ kĩnini ata. Mũkamba asya kyathĩ kya nguu nĩ mathokonĩ. Kyathĩ kya nguu nĩ va? Nĩtũmwanza mavika mũno mathokonĩ. Mwana mwenye. Makali nũendeea na kũmwenda President William Ruto kũnenga ndaĩa mbaĩ ya Mũkamba na atongoi mayo, vala waweta kana ũtongoi wa kĩũsumbĩ nũele kwĩthĩa ũyĩete ũmwe ĩndĩ ti mwaanĩko, vala waweta kana andũ me ĩlembeta ya Ũkamba mena haki ya kũkwata maendeeo vaa Ũkamba ta isio ila ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kĩvĩla ndakwenda twaanye kula syakyo. Kĩvĩla kĩtawa kya ũsumbĩ. Kĩtawa kĩvĩla kya kyaũ? Kĩmbalĩnĩ twĩkwanya kyaũ? Twĩkwanya kula. Ithyothe tũkekĩele ve nĩva? Ĩveve nĩ yĩva? Ngĩkĩa ĩveve ĩmwe. Na ĩveve yu twĩĩkĩa, ĩtawa ya mheshimiwa ũũ. Ĩtawa ĩveve ya mheshimiwa ũũ. Ala makwasya Kalonzo Musyoka nĩkĩe ĩveve nĩ kũsya, kũsya, kũsya. Nĩtwakwatana. Ithyĩ nĩtwakwatanie ũsu nĩ mũtongoi witũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Migos Ogamba nĩwaĩkĩĩthya kĩthito kya serikali kũlũlũmĩĩlya masomo ma kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kwa kũĩkĩĩthya kana vena alimũ ma kwĩana vamwe na maũndũ angĩ ma vata. Aineenea kĩmanyĩsyonĩ kya Kenyatta University kyathĩnĩ kya 58 kya kwĩkwa ngovia kwa amanyĩw'a, Ogamba nĩwasya kana serikali nĩyĩĩvĩte kĩwango kya mbee kya wĩw'ano wa ũthũkũmi kana CBA kwĩ alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ. Meshack David nũkũelesya. Aineenea kavindanĩ ka kyathĩ kya 58 kya kwĩkwa ngovia kwa amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Kenyatta University, minista wa kĩsomo Julius Ogamba nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩvikĩte kĩlungu kya mbee kya ũandĩkanĩo na alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ kana CBA. Aiweta kĩĩ kĩtetheesya vanene kwĩthĩwa na mũuo na masomo kũendeea nesa, na ĩngĩ silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩiva kĩlungu kĩla kĩtiele kya CBA kwĩsĩla mbanjeti ya mwaka wa 2026. The government is fully committed to industrial harmony because university staff are the engine of our education and their welfare dictates the quality of education that we deliver as a country. We have listened, we have engaged, and we have now established a clear path forward. The outstanding arrears from the 2017-2021 collective bargaining agreements are now being settled as agreed. The first installment of the 7.7 billion of 3.8, which was due to be settled by the 31st of December 2025, has already been paid. Minista Ogamba ĩngĩ nĩwatangaasa kana amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa grade 9 nĩmamanya imanyĩsyo ila makwĩthwa meilika ĩtina wa maũsũngĩo ma mũtiani ũũ wa grade 9 kana KJSEA kũtangaaswa. Ayĩkĩĩthya kana kĩla mũmanyĩw'a elika sukulu kwĩanana na maũsũngĩo make. University subsector has begun to prepare for the monumental shift that will be marked by the entry of the first cohort of CBE students into higher education in 2029. These are the students who are being transitioned to grade 10 by January 2026. They are being placed today, and by noon today, we will start checking to know which schools they are going to. Ogamba ĩngĩ nĩwamatũngĩa mũvea ala makwĩkĩa ngovia na kũmakũlya kũtũmĩa masomo aa kwaĩlya ũũnĩ woo na kũkwata mbau mũvango wa silikalĩ wa kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Kenyatta University's commitment to research and innovation must therefore focus on three core areas. Number one, implementing digital pedagogy for accessible and personalized learning. Number two, leveraging data-driven research to solve complex challenges using big data, technology, and thirdly, achieving digital-first institutional agility by replacing analog bureaucracies with efficient digital systems for enhanced global competitiveness. Ogamba nĩwatũngĩa mũvea kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Kenyatta University, athũkũmi na alimũ kwa kũĩkĩĩthya nĩkyanengie amanyĩw'a kĩsomo kĩla kyaĩlĩte. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Kya maũvoonĩ makonetye kĩsomo nĩ kana minista wa kĩsomo kauntinĩ ya Mombasa, Doctor Bwarali Kame, nĩwamakũlya asyai na amanyĩw'a kũkwatĩĩa vanene mũtalatala wa kĩsomo kya CBE na ũla kũweta kana kĩeleelo kyaw'o kĩnene nĩ kwaĩlya inengo sya syana na kũsyũmbany'a kwĩ tene kũkwata ũtũĩka wa mawĩa me kĩvathũkany'o. Minista ũũ easya kana nĩ kwĩsĩla mũtalatala ũũ mathĩna ma mawĩa kwĩ amũika mekũoleka, aiweta silikalĩ ya kaũntĩ nĩyumĩtye kũkwatĩĩa na kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo, vala waelesya kana o mĩtũkĩ nĩmekwambĩĩsya kumya fomu sya kusũsya bursaries kwĩ amanyĩw'a nĩ kana kwĩyũmbanĩsya tamu wa mbee wa mwaka wa 2026. Angelina Mose na maũvoo. Kwĩanana na minista maũndũnĩ ma kĩsomo vaa kauntinĩ ya Mombasa, Bwara Ali Kame, nĩ kana mũtaala ũũ wa CBE nĩwaĩlĩte kũkwatĩĩwa vanene nĩ kumana naw'o kwĩthĩwa ũvanĩte kũmaũkĩlya amanyĩw'a na kũmanenga ĩvuso ya kũsoma masomo ala mekĩte nesa na ala makwĩthĩwa maimavĩvĩthya kũkwata ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o na kũmombany'a kũkwata mawĩa. Nafikiri tutaweza, lakini mara nyingi katika mfumo huu ambao kwamba tulionao, ambao kwamba wameita competence based education, lengo kubwa ni kuangalia vipaji vya wanafunzi, sio kuangalia katika mambo ya result, shule hii imeongoza au shule hii imefanya lila. Hapa tutajua hawa wanaenda engineering, hawa wanakuwa madaktari, hawa wanaenda sociology, hawa wanakuwa walimu. Mfumo huu ndivyo namna ulivyo, sio masala ya kucompete baina mashule. Competition ambayo kwamba ziko ni watoto wenyewe kujulikana vipaji vao vitakuwa namna gani katika kuendeleza mtaala wao wa kimasomo. Nĩwakũlya asyai na alimũ kũkwatĩĩa vanene mũtaala ũũ o na kũtw'ĩka wĩ na maweku, vala waweta kana nĩmavanĩte kũmakonea ataalamu kĩvathũkany'o na ala makwĩthĩwa mayumya maũvundĩsyo kwĩ asyai na alimũ nĩ kana kũelewa nesa. Sasa hivi, yes, kuna challenges hapa na pale, na wazazi wengi walioko majumbani hawajauelewa mfumo kama huu, lakini naona kuna workshop nyingi ambazo kwamba zinafanywa kwa sasa hivi mpaka kwa walimu wetu sisi wa county. Natarajia early January tunaleta walimu kutoka Kenya Institute of Curriculum, waje walimu kama hawa wafundishwe kuhusu mtaala kama huu. Pia nampongeza, kuna bwana mmoja ambaye kwamba anajulikana kama Wambugu. Utapata ukifuatilia katika social media, Facebook, TikTok, Instagram, anavyoelezea mtaala kama huu, utapata kwamba watu wanaelekea karibu kuufahamu ni mtaala wa aina gani. Matarajio yangu kwamba watu wakisha kuuelewa, basi ni matunda ambayo kwamba tunatarajia na yatakuwa mazuri, badala ya watu kungoja. Mimi nasema mfumo wa KCSE umeangusha wanafunzi wetu sana. Mombasa County peke yake ni only 30% wanaenda university, the rest of 70% utapata kwamba wanahangaika mitaani. Lakini mfumo kama huu utakuwa ni mfumo wa vipaji, kuwapeleka wanafunzi pale ambapo kwamba anastahili. Tunaambiwa kwa sasa hivi itakuwa 100% transition ya wanafunzi kama hawa kujiunga na zile junior school. Kavindanĩ kau, minista ũũ nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩkwĩthĩwa ĩyumya fomu sya bursaries na ila nĩ sya tamu wa mbee mwakanĩ ũkĩte wa 2026, vala aingĩ makwĩthĩwa mayambĩĩsya ĩngĩ mawĩa ma isionĩ kana skills mitaanĩ, vala amũika makwĩthĩwa mayĩkonĩa na mawĩa ma moko, ũndũ ũla ũkwĩthĩwa ũvanĩte kũkitana na ndawa sya kũmila na syĩko sya ũsangili. Hivi Mombasa County ni hatua kubwa, na His Excellency Governor asha announce itakapofikia hapo January, baada ya kupitisha sisi supplementary, kitu tutakachokifanya ni kwamba tuta announce mambo ya skills mitaani. Takriban wanafunzi 4000 mpaka 5000 wataweza kufaidika na mambo ya skills mitaani. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũitanĩsya na maũvoo makonetye kĩsomo na kũlika maũvoonĩ angĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa ũtandĩthya na ũvangi wa masoko wĩ ngwatanĩo na ene ianda kĩvathũkany'o na ene nthĩ ma soko wa Makĩndũ nĩmatwaisye ĩseso ya kũthesya soko ũsu na kũvanda mĩtĩ nza wa kĩla nduka ta nzĩa ĩmwe ya kũthuthya ene nthĩ na atandĩthya kwĩkala na kũtwaĩĩsya viasala nthĩnĩ wa mawĩthyũlũlũko ala maĩlĩte. Ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũtandĩthya silikalĩnĩ ya kaunti ĩsu ya Makueni, Doctor Jocelyn Mutua, ũla watongoesye ĩseso yu, aineena nĩwaweta kana silikalĩ ya Makueni nĩvathĩte kĩtheka kya kwĩkya kĩko kĩla kĩ kĩsionĩ kya Kibwezi, vala wakany'a amwe ma atandĩthya ala methĩĩtwe mayĩkya kĩko kũla kũtaĩlĩte. Mũlĩĩ Mũlinge kuma Makueni na maũvoo. Doctor Jocelyn Mutua ũneenete na kũtongoesya ĩseso yĩĩ sokonĩ ũũ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni nĩwaweta kĩeleelo kyoo nĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũmatũngĩĩa. We had earmarked to come and clean and green Makindu. The initiative is basically to make our environment clean and ensure that the community appreciates the issue of making an area where they live or they carry out business clean. We have partnered with several people and the partners are here and they've given us immense support. Ĩtambya ĩla yakwatwa mbau nĩ ene ianda angĩ ala mekony'a ĩsesonĩ yĩĩ. The environment where our people live, when it is clean, we prevent very many diseases, especially diarrheal diseases. And this is an initiative that even brings down the cost of health, because when we keep diseases away, these clients will not need to come to the hospital for antibiotics, for laboratory investigations, and so on and so forth. Ĩtambya ya kwambĩĩsya vandũ va kwĩkya kĩko sokonĩ wa Kibwezi ikwatwa mbau na moko elĩ. Tuna shida kubwa ya watu wetu ya kutupa takataka ovyo ovyo, na leo tunataka kuwahimiza na tuwaonyeshe ya kwamba takataka inatakiwa ikusanywe mahali pamoja, kama vile tulikuwa tuna mpango wa kila duka iwe na mti na iwe na dustbin, ndio takataka iwe imewekwa mahali pamoja, ndio ikizolewa town inakuwa clean. Usafishaji wa soko la Makindu vinaambatana kabisa na yale ambayo tunafanya katika shirika la Msalaba Mwekundu. Maanake katika upanzi wa miti tuko hapo katika upunguzaji wa makali ya ukame, na pia katika usafishaji tuko hapo katika suala letu lile la mambo ya utoaji ya mazingira safi. Kwa hivyo kinachoendelea hapa, tumeshikana na wao, tumekuja kuungana na wao, maanake tunaamini kwamba mazingira safi yanakuwa na afya bora na yako na mafanikio kwa kila mtu. Mũtongoi TV kuma Makindu, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti PS Mary Muthoni nĩwakũlya Akenya maikavũthĩĩsye andũ akũũ ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, aithingĩlĩla ala aathime monany'e ũlau woo kwa kwosa ĩvinda na kwĩvĩa mĩvango wa ũiiti wa SHIF vamwe na ala mate na ũtonyi wa kwĩvĩa ndĩvi ndũanĩ. Easya kana silikalĩ nĩyendee kũkunĩkĩla andũ ala akũũ me mĩsyĩnĩ kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya nĩmaandĩkĩthw'a, aithingĩlĩla kana President William Ruto nĩwĩyumĩtye kũĩkĩĩthya Akenya onthe nĩmakwata ũiiti mwaĩlu. Meshack David na maũvoo. Mũandĩki mũtindĩka mũvĩanĩ wa ũima wa mwene nthĩ Mwandu Mary Muthoni nĩwamakũlya Akenya kũlilikana andũ ala akũũ kavindanĩ kaa ka sikũkũ sya Christmas na mwaka mweũ, na mũno katĩ ka wandĩkĩthya wa mũvĩa wa ũiiti wa SHA. Msimu wa Krismasi ni msimu wa furaha na ni msimu wa kukumbuka wale wasiojiweza, ni msimu wa kuombeana. Mimi nataka tuendelee kuombeana na tuendelee mpaka kuombea Kenya, tuendelee kuombea hawa viongozi wetu. Aineena kavindanĩ kala wamatembelea andũ akũũ nyũmbanĩ syoo kĩsionĩ kya Huruma, e vamwe na anyanyae ma ikundi ya Jamii Imara Mashinani kũtanĩa sikũkũ namo, Muthoni nĩwaelesya kana silikalĩ nĩnengete ũito andũ aa akũũ, na mwaka twendete nĩmaitha maiendeea na kũmatembelea, kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũima wa mwĩĩ ũla waĩlĩte. Ĩngĩ ayumbũla kana ala mekalaa na andũ aa akũũ na mayĩ na ũtonyi wa kũĩva mbesa ii sya SHA, silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩimaĩvĩa kwĩsĩla ngwatanĩo na silikalĩ sya kaunti. Sisi katika serikali ya William Samoei Ruto, hatuna mzee wa county government na mzee wa national government. Hatuna mgonjwa wa national government na mgonjwa wa county government. Sisi tunashughulikia kila mtu katika mahali popote yupo. Na nikiangalia mambo ya health, mi naangalia wazee kama nyinyi. Sitaki tukuwe na wazee hapa na hawashughulikiwi mambo ya afya. Si ndio? Tunataka, kama ni hawa wazee, kama ni mambo ya afya, mtu akigonjeka, anaenda hospitali, anatibiwa. Na hata kama hauko mgonjwa, tunawafundisha ile mbinu ya kukula vizuri. Hapa tutafundisha wenye wanaweka hapa balanced diet, ndio magonjwa, mambo ya nutrition, ndio magonjwa mengi isitupate. Ile insurance tuko nayo, Bwana Sio, ni insurance ya kushika kila Mkenya. Ikundi ĩĩ ya Jamii Imara Mashinani ĩnenganie ũtethyo wa lĩu na syĩndũ ingĩ sya vata ila siendekaa mĩsyĩnĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. We nũkwona serikali ta yĩkĩte kĩthito kwĩkĩĩthya kana nĩyaĩlya maũndũ ma kĩsomo va nthĩ ya Kenya? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23951, akasya Mũtongoi TV. Nĩ Philip Mũlili wa Kalawani. Aiee, vai ũndũ yĩkĩte kũtetheesya kwaĩlya kĩsomo. Kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube, Paul Wambua akasya vai kĩndũ no kwongela school fees. Ũtee na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, ũngĩ akaumya mawoni kũkonya maũvoo maitũ akasya Mũtongoi TV, Ruto we eekie kyaũ ĩla aĩ mũnini wa mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta? Nĩ Wambua Kasonzo kuma Mwingi Central Nũũ Ward. Asũngĩte kũkonya maũvoo maitũ ala twambĩĩsye namo kũkonya ĩndĩ President William Ruto kũweta kana Kalonzo ndaathũkũma aitetewa nĩ mũmbunge Makali Mulu na kũweta kana Kalonzo nĩwathũkũmie nthĩ yonthe. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Wa maũvoo. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha nũũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ ũitwe. Ekali ma Emali, nĩtwooka ĩngĩ. Tũyĩtĩkĩla mwĩe sikũkũ mwĩ na kyalya Wakana wa matukũ 18 mweinĩ ũũ wa Disemba. Tũkatindany'a nenyu tũimũiita va nyũmbanĩ ya Eden Mall, first floor, mũsyĩnĩ wa Emali. Ĩyumĩlyai kwa wingĩ mũkwate ũiiti, nũndũ ũte na ũima wa mwĩĩ, o nayo ĩ sikũkũ ndĩĩka. Va Nature Vital Wellness Center, tũiitaa tũitũmĩa pure natural medicine. Inyw'onthe Inyw'onthe mwĩathokye. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Karibu Nature Wakatatu, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 9900 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Barabara kabisa, nĩ saa semba iwanzanĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi Kĩwanzanĩ. Vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba Nyamitandĩ, nĩ Ilenzo Mũtambĩ, akaunti na Kĩtui vala ĩndĩ amũika ma imwana kuma kanisanĩ wa Adulam Christian Fellowship kũya Malekũ kaunti na Kĩtui. Nĩmo asindi ma mwaka ũyũ ma masindano ma mũvĩla wa maaũ katĩ wa makanisa onthe ala me ungu wa mwavulĩ wa kanisa wa Jesus Power Manifestation Ministry, JPMM, ĩtina wa ũvinga mũika ma kanisa wa Emmanuel City Nzambanĩ mbao 2 kwa 1. We, na ĩndĩ nĩ kana ngalĩkonĩ ya mũika ma eĩtu nĩ kana kanisa wa Kĩsasĩ Emmanuel nĩw'o wasinda kwĩsĩla mĩkwayonĩ mĩvyũ ya penalty, vala ĩndĩ watandĩka kanisa wa Emmanuel City ũtalo nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ isu sya Nzambanĩ. Aineena nake Reverend Eric Masai nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ amũika kwĩkonia na mathaũ na makanisa nĩ kana kũtetheka kwa kũlũngwa mĩtuo yoo nĩ kana kwĩthĩwa me andũ ma kwĩkwatw'a isionĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Aza, na ninyie captain wa timu ya Adulam. Ĩla twĩ na camp vaa Malekũ, twĩ na masindano ma mũvĩla, vala ve na timu inya, timu wa Nzambanĩ Emmanuel Gospel Church, timu wa Kĩsasĩ Emmanuel Gospel Church, timu wa Revelation City kuma kwa Vonza, naitũ vaa Malekũ Adulam City. Na nĩtwathaũka games syĩ nzeo, ma officials makũna game nesa, na nĩtwawini. Ĩĩ nĩ ĩvinda ya kelĩ. Last year nĩtwawinie na nĩtwa retain kĩkombe. Kau kĩkombe kĩ vaa. Nĩtũkie kambu vandũ vetawa Malekũ. Tũkĩte kwa Reverend Mutala, na nasya nĩtweethĩwa na mathaũ maseo ma makanisa maitũ ma JPPM, na ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ mathaũ asu nĩmathaũkwa nesa, na mũvĩla nĩweethĩwa wĩ mũseo, eĩtu nĩmathaũka, na mũika nĩweeka nesa mũno. Wĩ mũndũ wa mũika, manya kana vena vata kũlika nthĩnĩ wa makanisanĩ nĩ kenda mũika, tũmanyĩthye mũika kana vena ũsindi nthĩnĩ wa Mwĩai Yesũ. Kwoou we wĩ mũsyĩ, kamwana wĩ mũsyĩ, kana kelĩtu wĩ mũsyĩ, ndũkekale vu mũsyĩ. Manya kana vena vata wa kũthi kambu, ũmanye maũndũ maingĩ ũtesĩ. Nĩ kenda meke kwaĩa mĩkũkanĩ, angĩ meke kwaĩa ũkĩnĩ, angĩ meke kwaĩa vanginĩ, ũmanye kana kanisa nĩtũngĩanĩaa andũ. Na twĩsonga na mbee nĩ kana ĩndĩ mathaũ ma kĩkombe kya Kitui Governor's Cup kauntinĩ ya Kitui nĩmaendeeie nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya ward, na vala mathaũ asu maendeeie nthĩnĩ wa wardinĩ kĩvathũkany'o sya ĩlembetanĩ ya Mwingĩ. Mũsindi namba 1 ngalĩkonĩ ivĩsĩ esinda kĩmanza kya silingi 20,000, nake namba 2 esinda kĩmanza kya silingi 10,000, vala ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu nĩ kana mũsindi esinda kĩmanza kya silingi 15,000, nake namba 2 esinda kĩmanza kya silingi 7,000. Tondũ ĩ livoti tũmanĩiwe nĩwe Osea Kĩmanzi. Mathaũ aa ma kĩkombe kya Kitui County Governor's Cup nĩmaendeeie ĩsio kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ĩĩ ya Mwingĩ, na vala kwa oyu me kĩtengonĩ kya wadi, vala mũsindi ngalĩkonĩ ya timu wa aũme wĩthĩĩtwe aithi na silingi 20,000, namba 2 aithi na silingi 10,000 ngalĩkonĩ ya eĩtu, mũsindi namba 1 aithi na silingi 15,000, namba 2 nake aithi na silingi 7,000. Twĩlingũla masũngĩo ma mathaũ aa nthĩnĩ wa wondi kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ĩĩ, twambĩĩa na wondi ya Ngomeni, na vala Mũringani FC nĩyo ĩsindie mathaũ aa wodinĩ ĩno kwa kũkima Ngomeni FC ngoli 1 kwa vathei, vala nthĩnĩ wa wodi ya Mwingĩ ya katĩ, timu wa Mwingĩ Junior Stars nĩw'o ũsindie ĩtina wa kwilĩtya ũla wa Kalisasi FC ngolu 3 kwa vathei. Wodinĩ ya Kĩvou nĩ kana timu wa Compassion FC nĩw'o ũsindie mathaũ aa ĩtina wa kwilĩtya Tigers United FC ngoli 3 vate ũsũngĩo. Nthĩnĩ wa wodi ya Waita, Mũtua Ng'ombe FC nĩmo masindie mathaũ aa ĩtina wa kwilĩtya Mũkombozi FC ngoli 1 kwa vathei. Aa nĩ amwe katĩ wa athaũki ala mekonisye na mathaũ aa maineena ĩtina wa ũsindi. Kuma ĩla game ino sya Governor Cup syambĩĩe, nĩtweethĩiwe na ũthoki mũseo, na mũthenya ũyũ nĩtũthokie nginya twa qualify finals. Nĩkwatya ngalĩnĩ ya timu yakwa ĩla nĩ Kavaani Village, twĩ na ũtanu mũnene mũno nĩkwĩthĩa nĩtwa win game. Nĩkwatya ũkethĩa ngavana wa Kitui County ekaa wĩthĩe endee nesa, nũndũ endee kũkĩlya na wanarika, Na ĩla amũika malika mo maetana, methĩaa mendete na mbee. Kwoou, congratulations kwa Next Level sya game, nĩ mũvea. Tũtwathoka ball kwa ĩvinda yĩasa. Talent mbingĩ nĩsyaaie, lakini nĩtũtũngĩa gavana mũvea mũnene kenda aendee na kũtũnenge mwanya wa ũthaũka game ĩno kĩla mwaka, ĩkavuvũa talent mbingĩ mũno. Na ngũthuthya athaũki ma Ngomeni ward mathi mathaũke, matrain, mesĩ gavana nũtũkwatie kw'oko, akethaa naitũ kĩla mwaka, kenda wĩthĩe nĩtwamina kumĩthya inengo sitũ sya athaũki maitũ ma youth. So, nĩnatũnga mũvea mũnene, Ngomeni Mũringani being the coach, Mũringani nĩwakua ward level games ya Ngomeni. So, congratulations, congratulations, thank you very much. Ngĩrivotia Mũtongoi mathaũnĩ kuma Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Na mũthya nĩ kana mathaũ ma raundi ya 15 ma ligi nene ya mũvĩla wa maũva nthĩ ya Kenya, liginĩ ya KPL, nĩmekũendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ, o ũndũ ũmwe na weekend, vala ĩndĩ kĩlavu kya KCB makethwa maivĩngĩsana na kĩlavu kya Shabana FC ala mesĩwe ta Tore Bobe. Nĩ kana ĩndĩ kĩlavu kya Gor Mahia maendee na ũtongoesya nthĩnĩ wa ligi ĩno ya KPL na ũtalo wa pointi 23, o tondũ ĩlivoti tũkombanĩsye Viata Wĩ. Mathaũ ma raundi ya 15 ma ligi nene ya mũvĩla wa maũva nthĩ ya Kenya, KPL, ala mavanĩwe ũthaũka wikendi ũyũ iwanzanĩ kĩvathũkany'o. Tũisisya fixture ya weekend. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ matukũ 20, kĩlavu kya Ulinzi Stars makethwa me mũsyĩ mathoketye kĩlavu kya Posta Rangers, kya Murang'a Seal, Bandari FC makethwa mathoketye kĩlavu kya Mathare United, na mwendonĩ wa saa 10 Nairobi United makethwa maithĩmbana na kĩlavu kya Gor Mahia kana Kogalo. Wa Monday matukũ 22, Kakamega Homeboyz makethwa mathoketye kĩlavu kya Kenya Police FC, na ĩthaũ ya mũthya kĩlavu kya KCB mwendonĩ wa saa 10 mathelangane na kĩlavu kya Shabana kana Tore Bobe. Tũisisya ũmũngamo wa ligi ĩno ya KPL, Gor Mahia maendee na ũtongoesya nthĩnĩ wa mũngamonĩ wa ligi ĩno na pointi 23, namba ilĩ nĩ KCB na pointi 21, mavanĩ na kĩlavu kya FC Leopards ala me namba itatũ, o ũndũ ũmwe na Kenya Police FC ala me namba inya, na Tusker FC ala me namba itano, o ũndũ ũmwe na Posta Rangers ala me namba thanthatũ. Namba mũonza nĩ kĩlavu kya Kakamega Homeboyz na pointi 20, mavanĩ na kĩlavu kya Shabana FC ala me namba nyanya. Namba kenda nĩ kĩlavu kya Mara Sugar ala me na ũtalo wa pointi 18, mavanĩ na kĩlavu kya Mathare United ala me namba 10. Na ĩndĩ mathaũ asu ma ligi nene ya mũvĩla wa maũva nthĩ ya Kenya, KPL, tũivika mũthya nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya Mũtongoi mathaũnĩ vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV. Ũnĩ wa thanthatũ mwendonĩ wa saa 8 mbika mwendonĩ wa saa 10, tũkethana ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya Mũtongoi kĩwanzanĩ na Kĩsimũ 7, tũkũnengelelye mũyorete wa kĩspoti nthĩnĩ wa iwanzanĩ sya Ũkamba vaa nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na nthĩ sya nza. Nyie nĩtawa Daniel Nzemo, nĩtũnga pasi kũla kwĩ Betty Mwanya kũminũkĩlya nthĩ nthĩnĩ wa vilinginĩ wa maũvoo. Bye bye, ndikwendea ũtukũ wa kwaĩla. We nũkwona serikali ta yĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana nĩyaĩlya maũndũ ma kĩsomo va nthĩ ya Kenya? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwakasya Mũtongoi TV, aiee. Kenya Kwanza yasumbĩka vandũ va kwongeleela kĩnandũ kya kĩsomo, yaendeeie na kũola. Nĩ Nzyoka Patrick kuma Kautĩ Kathiani sub county. Syongama saa 3:30 tũkwĩthĩwa twĩsyokethya tũendee na kũmbanĩthya na kũnengelelya maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Sharon Ndinda nondetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty Omwania.